Exeléncias, nossos senhores, fala favór, ita bele hola fali fatin. Obrigadu. Tuirmai, leitura do despacho do Primeiro-Ministro sobre a nomeação do novo coordenador do Banco Central de Timor-Leste. Ne'ebé sei lee husi Señora Raquel Gonçalves da Costa, Sekretária Konsellu de Administrasaun, no membru Konsellu de Jestaun Banku Sentrál. Halo favór. Despaxu númeru 4/Gabinete do Primeiro-Ministro /oitavo/2023. Nos termos do disposto no número 2 do artigo 44 da Lei número 5/2011, de 15 de junho, Lei Orgânica do Banco Central de Timor-Leste, a nomeação do governador do Banco Central de Timor-Leste é da competência do Primeiro-Ministro, sob proposta não vinculativa do Conselho de Administração. Considerando que o atual governador, nomeado pelo despacho número 089/2017/nono/Primeiro-Ministro, de 4 de setembro, publicado no Jornal da República, de 8 de setembro de 2017, termina o seu mandato no dia 12 de setembro de 2023 e que é necessário nomear um novo governador. Considerando estarem respeitados os critérios constantes do número 1 do artigo 48 da Lei número 5/2011, de 15 de junho, nomeadamente a reconhecida de idoneidade, integridade, capacidade técnica e profissional, com formação universitária ou extensa experiência prévia em assuntos financeiros, bancários, monetários ou legais. Assim, nos termos conjugados do número 1 e 2 do artigo 44 da Lei número 5/2011, de 15 de junho, Lei Orgânica do Banco Central de Timor-Leste, determino, primeiro, nomear o senhor Helder Lopes como governador do Banco Central de Timor-Leste para um mandato de 6 anos, renovável por uma única vez. Segundo, a presente nomeação produz efeito a partir do dia 13 de setembro de 2023. Publica-se Dili, 1 de setembro de 2023. O Primeiro-Ministro. Obrigadu, señora Raquel. Exelénsias, senhores, tuirmai, ita sei asiste hamutuk serimónia tomada de posse do novo governador do Banco Central Timor-Leste nian. Hodi nune'e, ho respeitu konvida mai iha palku leten señór Helder Lopes, Reverendu Padre Manuel Lelo Talo, CMF, no Sua Exelénsia Primeiru-Ministru da Repúblika, señór Kay Rala Xanana Gusmão. Ita sei hahú ho leitura juramentu nian ne'ebé sei halo husi señór Helder Lopes. Compromisso de honra. Eu, Helder Lopes, juro por minha honra exercer com lealdade e transparência as funções de governador do Banco Central de Timor-Leste. Juro obedecer às leis e regulamentos em vigor e desempenhar as funções que me são confiadas com a máxima dedicação e responsabilidade e ter sempre em devida consideração os interesses do Estado, sem olhar os meus próprios interesses como indivíduo ou como membros de qualquer grupo. Juro guardar segredo sobre os dados e os documentos de que tome conhecimento por virtude das minhas funções e que devam ser mantidos confidenciais nos termos da lei. Juro trabalhar em defesa do bem público com honestidade, profissionalismo e correção, salvaguardando os superiores interesses da nação. Tuirmai, señór Helder Lopes sei asina posse iha Sua Exelénsia Primeiru-Ministru Raquel Nyori. Ita hotu basa liman hodi nune'e, mai ita fó parabéns ba señór Helder Lopes, nu'udar Governadór Banku Sentrál Timor-Leste foun. Dala ida tan, ita hotu basa liman. Tuirmai konvida Sua Exelénsia Primeiru-Ministru no Governadór bele hola nafatin tuur iha leten. Exelénsia señór sira, konvida ita hotu bele tuur fali. Tuirmai, ho respeitu, konvida Governadór foun Banku Sentrál, señór Helder Lopes, atu hato'o ninia diskursu. Halo favór, señór. Exelentísimu Señór Primeiru-Ministru, Exelentísimus Vise-Primeiru-Ministru, distintus membrus Parlamentu Nasionál, Exelénsias membrus Governu, Exelénsia Señór Prokuradór-Jerál da Repúblika, Exelénsias Ezekutivus instituisoens finanseira no Prezidente CCI-TL Timor-Leste, Komandante-Jerál Polísia Nasionál Timor-Leste, Exelénsias no distintus tomak. Uluk nanain, ita agradese ba Na'i Maromak ba grasa tomak ne'ebé haraik ona mai ita, espesialmente fó biban mai ita hodi halibur hamutuk iha fatin ida-ne'e ba serimónia tomada de pose Governadór Banku Sentrál nian. Ha'u hato'o agradese wa'in tebes ba Exelentísimu Señór Primeiru-Ministru, ne'ebé depozita ona konfiansa mai ha'u atan atu lidera Banku Sentrál Timor-Leste ba mandatu tinan ida. Ha'u sei hala'o knaar ne'e ho profisionál, responsabilidade, integridade no ho dedikasaun boot. Ha'u mós hato'o obrigadu barak ba Governadór sesante, Doutór Abraão Vasconcelos, ba Ita-Boot ninia matenek no dedikasaun hodi lidera ona instituisaun ne'e. Hahú husi Bank of Payment Authority, ka BPA, to'o transforma an ba Banku Sentrál Timor-Leste, ka BCTL. Ita-boot fó ona imensu kontribuisaun ba dezenvolvimentu Banku Sentrál Timor-Leste, no ba dezenvolvimentu setór finanseiru iha ita-nia rai doben. Ita hotu basa liman ba governadór sesante. Imensu rekoñesimentu mós ha'u hato'o ba membrus Konsellu Administrasaun sesante, no ba sira-nia lejizlativu, no ba funsionárius tomak, ba kontribuisaun boot ne'ebé ita-boot sira fó ona. Ha'u mai atu servisu ita-boot sira, hodi ita hamutuk kontinua hadi'a no dezenvolve Banku Sentrál Timor-Leste nu'udar instituisaun ne'ebé atua nia polítika no programa ho independente, profisionál no integridade ba dezenvolvimentu setór finanseiru no seguru, ne'ebé seguru, efisiente, inkluzivu, kompetitivu no sustentável, hodi fasilita dezenvolvimentu no kresimentu sosioekonómiku iha Timor-Leste. Exelénsias, Banku Sentrál Timor-Leste hetan mandatu husi Estadu atu halo polítika monetária no dezenvolve setór finanseiru ho objetivu atu mantein estabilidade presu iha rai-laran, haburas no mantein sistema finanseira bazeia ba prinsípius merkadu livre, no suporta polítikas ekonómikas governu nian. Iha ámbitu ida-ne'e, permite ha'u sita Señór Primeiru-Ministru Maun Boot Kay Rala Xanana Gusmão nia mensajen ne'ebé tau iha dokumentu Planu Mestre ba Dezenvolvimentu Setór Finanseiru iha Timor-Leste. Ha'u sita: Dezenvolvimentu setór finanseiru labele separa husi dezenvolvimentu ekonomia em geral, tanba sira iha interdependénsia. Setór finanseiru atu kontribui ba objetivu dezenvolvimentu Timor-Leste nian, ne'ebé estipula iha Planu Estratéjiku Dezenvolvimentu Nasionál 2011-2030. Sita remata. Papél espesífiku tolu husi setór finanseiru hodi suporta dezenvolvimentu sosioekonómiku no moris di'ak povu nian maka: primeiru, fasilita mobilizasaun rekursus finanseiru ka sai intermediárius husi poupansa, tantu poupansa nasionál no internasionál, ba investimentu no konsumu ne'ebé hamosu proveitu boot. Segundu, fornese sistema no servisu pagamentu ne'ebé di'ak hodi fasilita atividades ekonómikas no povu nia moris. Terseiru, fornese produtus no servisus finanseirus ba ajentes ekonómikus, uma-kain no indivíduu sira, atu maksimiza retornu no minimiza ka evita risku. Iha nia jornada, Banku Sentrál Timor-Leste atinje ona progresu barak ho lideransa governadór sesante, ne'ebé inklui: nu'udar instituisaun, transforma an husi Bank of Payment Authority ba Banku Sentrál Timor-Leste. Estabelese no implementa Planu Mestre ba Dezenvolvimentu Setór Finanseiru 2025. Promove sistema pagamentu ho introdusaun sistema ART Timor no P24. Promove asesu ba servisu finanseiru, ne'ebé inklui introdús no jere eskema garantia kréditu, hodi fasilita kréditu ba emprezas lokál sira, ho eskala mikro, ki'ik no médiu, iha setór produtivu no prinsipál sira. Koordena ho governu, liuhusi Ministériu Finansas, hodi halo jestaun prudente ba investimentu fundu minerais, nune'e rezulta ona retornu kumulativu liu 8 bilhões. Maske ho progresu sira-ne'e, ita sei iha problema no dezafiu sistémiku lubuk liu, ne'ebé inklui dezenvolvimentu setór finanseiru sei iha faze inísiu, sei ki'ik, no iha likidez barak ne'ebé seidauk kanaliza ba ekonomia liuhusi kréditu. Asesu ba kréditu, liuliu ba setór privadu, ne'ebé sei limitadu tebetebes. Timor-Leste iha de'it 17% kréditu ba setór privadu ba Produtu Internu Brutu ka PIB, kompara ho 92,7% iha rejiaun Pasífiku, illa sira iha Pasífiku, illa sira hanesan ita, sira-ninia kréditu ba setór privadu 92,7%, kompara ho ita-nia 17% de'it. No mós bainhira ita kompara ho rejiaun iha Ázia no Pasífiku, sira iha 171% husi PIB. Ida-ne'e dezafiu boot ida ne'ebé ke ita sei hasoru iha ita-nia dezenvolvimentu setór finanseiru. Dezafiu ida tan maka kréditu indivíduu ba konsumu barak liu, reprezenta 51%, kompara ho kréditu ba investimentu iha setór produtivu, hanesan agrikultura, turizmu, atu diversifika ekonomia. Kréditu ne'ebé limitadu, ho funan ne'ebé boot, tanba limitasaun iha sistema garantia no kuadrus legais atu reforsa kontratu, la iha padraun kontabilidade, istória kréditu ne'ebé limitadu, liuliu husi setór privadu sira, tanba setór privadu barak maka dala barak halo sira-nia investimentu, sira-nia projetu, la bá halo empréstimu iha banku, no ambiente empreendedorizmu ba emprezas mikro, ki'ik no médiu ne'ebé seidauk buras tuir ita-nia espetativa. Dezafiu ida tan maka maske iha progresu, populasaun adultu ne'ebé iha konta bankária foin 64% de'it iha 2022. Nune'e sei presiza servisu ne'ebé maka'as hodi ita iha servisu finanseiru ne'ebé abranje ka inkluzivu ba ema hotu. Limitasaun ba utilizasaun instrumentus polítika monetária, tanba Timor-Leste sei uza dolar norte-amerikanu nu'udar rejime moeda ofisiál. Ne'e dezafiu sira ne'ebé ke ita sei hasoru iha ita-nia dezenvolvimentu setór finanseiru. Exelénsias, ho objetivu dezenvolvimentu setór finanseiru ba tempu naruk maka Timor-Leste atu iha sistema finanseira ne'ebé di'ak no forte hodi suporta kresimentu no dezenvolvimentu ekonómiku inkluzivu no sustentável. Nune'e, atu rezolve problemas no dezafius ne'ebé iha no atinje objetivu ida-ne'e, Banku Sentrál Timor-Leste sei implementa estratéjias no programas prioridades tuirmai ne'e. Ida, kontinua hadi'a prekondisaun fundamentál sira, hanesan hadi'a kapasidade institusionál Banku Sentrál Timor-Leste nian, ho infraestruturas ne'ebé adekuada, rekursus umanus ne'ebé kompetente no profisionál, sistema no ambiente servisu ne'ebé kondusiva, no promove kultura servisu ne'ebé orientadu ba rezultadu, atu kontribui ba dezenvolvimentu ekonomia em jerál. Estabelese no hadi'a kuadrus legais nesesárius no relevantes atu responde ba nesesidade agora, no atu hametin aliserse ba setór finanseiru ne'ebé ninia dezenvolvimentu dinámiku, lalais, no iha ezijénsia ne'ebé boot. Hametin koordenasaun ho governu, instituisoens finanseiras no segurus, setór privadu, parseirus dezenvolvimentu, no entidades relevantes sira seluk, atu hamutuk ita dezenvolve setór finanseiru nu'udar parte integrante husi dezenvolvimentu ekonómiku iha Timor-Leste. Rua, implementa planu mestre ba dezenvolvimentu setór finanseiru iha Timor-Leste. Ho lideransa Banku Sentrál Timor-Leste, sei estabelese ekipa traballu ka task force ba dezenvolvimentu setór finanseiru atu implementa planu mestre ezistente to'o 2025. No ekipa task force ida-ne'e, ho lideransa Banku Sentrál Timor-Leste nian, atu ajuda prepara no implementa planu mestre foun ba dezenvolvimentu setór finanseiru Timor-Leste nian iha futuru. Tolu, suporta governu atu implementa nia programa kona-ba estabelesimentu Banku Dezenvolvimentu Timor-Leste, ka BDTL, estabelesimentu Timor-Leste Investment Corporation, ka TLIC, hodi mobiliza kapitál ba investimentu, no suporta governu atu implementa títulu tezouru, ekonomia dijitál, hametin jestaun investimentu Fundu Mina-Rai, no halo jestaun di'ak ba Fundu Rezerva Seguransa Sosiál, hodi kontribui ba kresimentu anuál husi investimentu setór privadu no atinje kresimentu ekonómiku 5% kada tinan ne'ebé governu trasa ona iha nia programa 5 anos. Haat, suporta reforma institusionál no lejizlativa husi governu atu hadi'a sistema kolaterál, reforsa kontratu, padraun kontabilidade, no promove ambiente empreendedorizmu, hodi fasilita sistema kréditu ba kresimentu setór privadu no ekonomia iha Timor-Leste. Banku Sentrál Timor-Leste sei partikularmente kontribui liuhusi estabelese sistema, kuadrus legais no infraestrutura finanseira hodi promove tranzasaun seguru, ka secure transaction, pagamentu dijitál, promove edukasaun finanseira, kontinua implementa eskema garantia kréditu, no enkoraja no fasilita estabelesimentu instituisoens finanseiras no segurus, no mobilizasaun rekursus finanseirus husi rai-liur mai Timor-Leste. Lima, promove dijitalizasaun finanseira iha ámbitu dijitalizasaun ekonómika, hodi hametin efisiénsia no inkluzaun finanseira. Timor-Leste iha oportunidade boot atu harii setór finanseiru ho baze ba dijitál, tanba dezenvolvimentu setór finanseiru sei iha faze inísiu no sei ki'ik. Banku Sentrál Timor-Leste sei servisu hamutuk ho governu no instituisoens finanseiras sira atu asegura katak ita estabelese no dezenvolve setór finanseiru ho baze ba dijitál ho loos, tanba ita implementa estratéjias ne'ebé loos, no estabelese kuadrus legais ne'ebé forte, no infraestrutura ne'ebé apropriadu. Neen, servisu hamutuk ho governu no parseiru sira hodi hametin jestaun prudente ba investimentu Fundu Mina-Rai, nu'udar rekursus finanseiru úniku Estadu nian, atu fó retornu másimu ba investimentu, no finansia despezas Estadu hodi fó benefísiu sosioekonómiku ba ita-nia povu. Hitu, tanba Timor-Leste sei utiliza dolar norte-amerikanu nu'udar rejime moeda ofisiál, nune'e Banku Sentrál Timor-Leste iha limitasaun ba utilizasaun instrumentus monetárius. Nune'e Banku Sentrál Timor-Leste sei halo estudu komprehensivu hodi avalia vantajen no desvantajen sira, no bazeia ba rezultadu estudu, maka sei halo desizaun própria iha futuru ba rejime moeda ofisiál, bazeia ba prinsípius no objetivus atu fó benefísiu másimu ba dezenvolvimentu sosioekonómiku Timor-Leste nian. Atu remata, ha'u hakarak hato'o katak nu'udar ita hotu nia mehi ba Timor-Leste ida ne'ebé forte no timoroan ne'ebé moris di'ak. Nune'e, Banku Sentrál Timor-Leste iha responsabilidade no prontidaun atu halo mehi ne'e sai realidade liuhusi dezenvolvimentu setór finanseiru ne'ebé seguru, efisiente, inkluzivu, kompetitivu no sustentável. Antes remata, ha'u hakarak informa katak ita iha plaka ne'ebé ke uluk prepara bainhira transforma Bangkok Payment Authority ba Banku Sentrál Timor-Leste, tinan 12 liubá. Ya, momentu ne'ebá, tau señór Primeiru-Ministru nia naran, mas labele, la konsege mai, nune'e, ohin ami Banku Sentrál sente orgullu, tanba plaka ne'ebé ke hein durante tinan naruk, agora nia na'in mai para asina. Obrigadu. Thank you. Terima kasih. Obrigadu wa'in ba señór Governadór. Exelénsia señór tuirmai, konvida ho respeitu Sua Exelénsia Primeiru-Ministru da Repúblika, señór Kay Rala Xanana Gusmão, atu hato'o ninia diskursu. Halo favór, maun. Amá sira hamnasa, ha'u moe. Ami foho ne'e, ami tenke haree de'it. Ele que dói. Amá sira husi ne'ebé? Ele que dói itu. Ei, afinál, ita koñese malu hela. Problema ida-ne'e, amá sira. Nia ohin ko'alia kleur, ko'alia barak, nia atu ko'alia de'it sira. Exelénsias, Doutór Abraão, ha'u ohin dehan Guatemala, embada mas konsoles. Nia konsola ita. I tinan 12 nia konsola hela ita também. Señores no señora sira. Ho laran ksolok tebes markadu mai partisipa serimónia tomada de posse governadór foun ba Banku Sentrál. Ita-boot nia naran saida? Oh. Helder. Ne'e hanesan pasu importante ida tan ba país, tanba BCTL, ita-nia reguladór finanseiru, fundamentál tebes ba konsolidasaun iha ita-nia setór ekonómiku nasionál. Konsolidasaun Estadu de Direitu ida-nian sei labele halo se la iha instituisaun kredibilidade ne'ebé responsabiliza ba sistema finanseiru no halo jestaun ba Fundu Petróleu, ita-nia rikeza, ka ita-nia rikusoin nasionál, halo jestaun ho transparénsia no independénsia. Tanba ne'e mak ha'u hakarak hato'o ha'u-nia konfiansa tomak ba governadór foun, ohin nia hatudu ona saida mak atu halo, i nia mós dehan ona katak iha tempu nafatin atensaun ba atu dezempeña ninia papél ho responsabilidade hanesan ema ne'ebé simu kompromisu servisu públiku ida-ne'e perante Estadu no perante povu Timor-Leste. Ha'u hakarak mós hato'o ha'u-nia hato'o ha'u-nia liafuan no apresu boot tebes ba Doutór Abraão Vasconcelos, ne'ebé lidera ho empeñu totál, profisionalizmu duni no integridade, lidera instituisaun importante ida-ne'e iha tinan 12 kedas. Dalan naruk ida mak ita liu ona dezde kriasaun Autoridade Bankária e de Pagamentus no transformasaun husi ida-ne'e iha 2011, Banku Sentrál Timor-Leste hahú servisu ho di'ak tebes iha Doutór Abraão Vasconcelos nia jestaun. Ne'e hanesan maturasaun demokrátika Estadu ne'e rasik nian. Ne'ebé prestasaun de kontas, transparénsia ho independénsia hanesan mós fatores xave Estadu de Direitu Demokrátiku ida-nian. Ne'ebé la'o tuir duni objetivus nasionais de dezenvolvimentu setores ekonómikus no sosiais. Se la iha setór finanseiru ne'ebé efisiente no efikás, ita sei labele defende intereses nasionais. Governadór Banku Sentrál sesante komprende responsabilidade ida-ne'e, no ha'u fiar katak governadór foun mós sei fó kontinuidade ba legadu ida ne'ebé Doutór Abraão Fisichella. Ba relasaun entre Governu Timor-Leste ho Banku Sentrál, ohin governadór foun temi tiha ona, ha'u iha aspirasoens konkretas rua ne'ebé ha'u bá ho liafuan rua, independénsia ho kooperasaun. Husi relasaun saudavel entre instituisoens rua, Estadu, Governu ho Banku, maka sei hasa'e prestíjiu Estadu timorense nian, susesu nasaun nian, no futuru timoroan nian tomak. Karik ita presiza hanoin hikas papél fundamentál ne'ebé Banku Sentrál iha ba país ne'e. Tanba ne'e instituisaun diskreta ida ne'ebé diskreta katak la hatudu an, la la'o bá la'o mai. Ne'ebé sosiedade timorense bele ladún hatene karik. Dala ruma liu ne'e, oh, Banku Sentrál, Banku Sentrál mak ne'ebá. Baibain, iha faze hahú ninian, no faze ida ne'ebé ita seidauk loke ninian. To'o loron ida, bainhira banku la kumpre ona nia papél ho efisiénsia no profisionalizmu, ne'e ema komesa ona ko'alia, oh, afinál, afinál, afinál. Enkuantu sei halo di'ak, la'o neineik, mas la'o di'ak, ema ladún liga. Tanba ida-ne'e maka ita tenke, iha ne'e, tenke hanoin nafatin katak la iha problema, ema atu ko'alia di'ak, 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 ita de'it. Mas kontinua nafatin dezempeña imi-nia misaun ho otimizmu, konfiansa, ho responsabilidade. Loos duni, ohin mós, governadór temi tiha ona, setór finanseiru okupa fatin krusiál ida iha ninia kontributu ba dezenvolvimentu ekonómiku Timor-Leste. Kabe ba Banku Sentrál mobiliza rekursus poupansa país ninian ho forma ne'ebé efikás no efisiente, no mós jere rekursus hanesan kapitais de investimentu estranjeiru. Husi parte seluk, Banku Sentrál reprezenta papél fundamentál iha ezekusaun pagamentus, ita hotu haree, ne'ebé inerentes ho dinámika ekonómika no dezenvolvimentu komersiál, motores kresimentu ekonómiku no, konsekuentemente, ba bem-estar sidadãos nian. Ohin temi tiha ona, ba dijitalizasaun, ba buat sira-ne'e hotu, ne'e mosu iha problema ida pagamentus, buat sira-ne'e hotu. Ne'e inklui naturalmente dezenvolvimentu setór privadu. Ne'e duni, setór privadu mak iha karik ne'e, ita hotu kontribui ba engrandesimentu, haboot liután kbiit husi Banku Sentrál Timor-Leste nian. Tanba buat hotu inklui dezenvolvimentu setór privadu. Iha kriasaun de empregu ne'ebé asosiadu ho nia, no mós ba asaun reguladora ne'ebé nia pratika ho bankus komersiais sira seluk iha Timor, ne'ebé apoia dezenvolvimentu ekonómiku país ninian. Tanba razaun hirak-ne'e maka ha'u hein katak Banku Sentrál, ho lideransa foun ne'e, ho hamutuk ho imi hotu ne'ebé iha ona esperiénsia tinan hirak tiha ona servisu iha ne'e, bele kumpre banku nia papél hanesan governu nia parseiru. Hodi hasoru dezafius país ninian, no bele akonsella governu Timor-Leste atu mantein estabilidade sistema finanseiru nasionál. Ha'u halo votos de susesu ba mandatu governadór foun nian, no ba imi hotu ne'ebé servisu ne'e. Atu bele mantein independénsia Banku Sentrál nian. Ohin temi tiha ona, komprende hotu ona. Komprende hotu ona katak iha mandatu tinan neen ne'e sei iha kooperasaun, diálogu ho governu. Ha'u temi nafatin ne'e para atu dehan katak bainhira ita temi independénsia katak hasai desizaun, tuir de'it regras, tuir de'it ne'e. I dala ruma independénsia, ohin temi tiha ona ne'e dehan katak ami sei, ami sei, mas independénsia labele signifika alienasaun. Alienasaun ne'e dehan, oh, ami ne'e independente. Katak hasees an tiha husi prosesu boot ida Estadu ninian, liuliu iha governu, atu hala'o dezenvolvimentu ita-nia rain. Tanba Banku Sentrál nia akonsellamentu no nia prezensa iha importánsia ne'ebé boot tebes ba dezenvolvimentu nasionál. Liuhusi ninia kapasidades téknikas, ne'ebé hotu-hotu ne'ebé servisu ne'e hatudu tiha ona, no ohin mós dehan tenke hadi'a tan nafatin, ne'ebé tenke kontinua hadi'a no moderniza. Ho partisipasaun ativa, maibé konsiente no imparsiál, ba kumprimentu objetivus dezenvolvimentu nasionál. Ha'u fiar katak Banku Sentrál bele sai hanesan parseiru importante ida ba governu, nu'udar instituisaun ida ne'ebé sólida no independente. Kona-ba definisaun polítikas nasionais ne'ebé bele lori país ne'e ba progresu, ba prosperidade, no ba bem-estar timoroan hotu nian. Mas sira, kuandu ita ko'alia hotu ona, ita dehan saida? Ah, obrigadu. Obrigadu, amado. Obrigadu, amado. Obrigadu, Vossa Excelência Primeiru-Ministru, por favor, por favor, ita bele hola fatin. Exelénsia señór sira, ita bele tuur fatin. Exelénsia señór sira, mai ita sei asiste hamutuk serimónia asinatura plaka Banku Sentrál nian. Ohin ne'e. Konvida mós ho respeitu Governadór sesante Doutór Abraão Vasconcelos, por favor, diresaun mós iha palku leten. Ba média, ita bele tuur leten, atu nune'e hotu-hotu bele asiste, por favor. Hanesan ohin governadór esplika ona, katak plaka ida refere iha ninia istória rasik. Tanba antes, ida-ne'e ita naran plaka de transformasaun husi Autoridade Bankária de Pagamentu ka ABP ba Banku Sentrál Timor-Leste nian. Di'ak, tuirmai ita asiste hamutuk Sua Exelénsia Primeiru-Ministru, maun boot Kay Rala Xanana Gusmão sei asina hela plaka Banku Sentrál ninian. Ne'ebé mak guarda hela husi tinan 2011 até agora. Ita hotu basa liman, ida-ne'e mak plaka Banku Sentrál ne'ebé Sua Exelénsia Primeiru-Ministru asina ona. Ohin ida-ne'e ita basa liman. Ohin ida-ne'e Sua Exelénsia Primeiru-Ministru asina ona plaka ida-ne'e, ne'ebé sei tau edifísiu foun Banku Sentrál nian iha futuru. Obrigadu. Tuirmai média, ita loke dalan lai, por favór. Exelénsia señór sira, ita tama kedas ba sesaun fotografia ninian, iha ne'ebé sei konvida respeitu maun boot governadór sesante, governadór foun, atu ita bele hakat kedas ba iha parte kotuk, hodi hasai fotografia hamutuk, iha kotuk. Konvida mós governadór nia espoza, por favór, bele hakat ba iha kotuk, bele akompaña hela. Ita sei fahe ba sesaun haat, tanba ita barak loos. Uluk-nanain sei hamutuk ho Konstitusionál, ho Procuradoria-Jerál da Repúblika, Prezidente Autoridade, no Komandante-Jerál PNTL nian, atu halo favór, ita hasai fotografia hamutuk lai. Ba señores exelénsias sira, ita tuur lai. Ba Reverendu Amu, halo favór, bele bá hotu iha kotuk. Ladies and gentlemen, we'll divide this into four parts. First, His Excellency Prime Minister, the governor, the new governor, and the former governor with the members of the nine constitutional government only, with the Prosecutor General, the President of the Authority, and the General Commander of the Ke bawah ini ya. Naik ke bawah ya. Konta ka? Ida, rua, tolu. Tuirmai, konvida kedas membru Konsellu de Administrasaun no Konsellu de Jestaun Banku Sentrál. Por favór, bele hakat ba iha kotuk, bele hasai fotografia. Média sira bele loke dalan lai, atu nune'e bele halo movimentu para sesaun fotografia ne'e sei halo iha silênsiu. Obrigadu. Vamos a ver, bicicleta. Tuirmai konvida kedas CEO husi instituisoens finanseiras no governamentais, no inklui mós parseirus ba ajénsia dezenvolvimentu, por favór. Fokus ba kámera. Fokus ba kámera. Konvida Sua Exelénsia Prezidente Komisaun ADN nian, deskulpa karik la konsege temi inísiu, por favor, fotografia. Oke, obrigadu barak. Watch your step, watch your step.